Malɛ yɛn wä ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ yɛ ner. Gua̱th ni kun diaal ca thi̱n kä Canada wä ŋut ɛ run waŋ lɔ̱ŋ ca Gatduel cɛ nɛn ilap, Gatduel Dɛŋ cɛ nɛn kä la̱a̱c ner ji̱ lɔ̱ŋ, ci ner lɔ̱ŋ. Diambol ci ner lɔ̱ŋ Adilɛ, Nyatuay ci lɛr kä malɛ, Kor ci lɛr kä malɛ, yɛn mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, cɛ lɛr kä mal ni di ya ben ti, ya ro̱ŋ yɛn di jɛ nam bä kɛlɛ ti, ti ni an ni kä ti ni a kot, ro̱ŋ ni di jɛn bä kɛl, but I don't know, maybe more. Ni nya dɛŋ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ti kɔn in go̱o̱rä lat yɛn, kɛ ti bikɛ ciɛ lɔ̱ŋ cikɛ bi bar lɔ̱ŋ, kɛ ti wäkä kɔn, ɛ ɣöö kɔɔt gaat ni nuɔɔrä min an in kuɔm kɛ ca jakä permit bɛ la Monday kɛ Wednesday. I think kɛ Friday ca mi permit ni naŋ diɔ̱k ti ba la ruac kɛ ni kɛ. Kä ba la wa jiw ni kɛ cia dueer. Ɛn garɛ na the gar ma cara ca kɛ muc kɛ permanent time. Ba la bɛ Monday kɛ Wednesday. I think kɛ Friday. Kɛ ni naŋ diɔ̱k ti kɔn ni ca kum lat kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ba la wa ruac ni ka nuɔ̱t ti kɔn ba la wa ciɛ ni kɛ kɛ. Ca kulɛ wen ni kɛ ruac ni kɔn liɛŋ ca wen ni, ruac na ni ca muc ni Puɔt Kaŋ ca ta̱a̱ muk kɛ jɛ. Cɛ bä raar la bo ci Puɔt. Cɛ ruac cɛ Bol jiö, cɛ na jiö Bol, ɛ jɛ bä lo̱w. Bol, la Bol Mel puɔ̱nydɛ, ɛ jɛ bä lo̱w. Walɛ ruac ni kä bi ŋuan kä Bol Mel. Cɛ wä Bol puɔ̱nydɛ, Bol Mel ɛ jɛ bä lo̱w. Ɛ jɛn wuri cɔal ɛ Puɔt Kaŋ. Cɛ wä nɛ Bol ɛ jɛ bä lo̱w. Bol cikɛ duɔl kɛnɛ Puɔt Kaŋ, according to ruac ni liɛŋ, kɛnɛ kä ja̱a̱n ni giɛn, kɛnɛ kɛ nyandɔ ja̱a̱n ni giɛn. Ɛn ɣöö cikɛ duɔl a duɔl kɛ kɛnɛ Puɔt Kaŋ mi dan jɛn ɛ kuël ɛ jiön ɛ Puɔt ji̱n ruac ni kɛ cië muɔrä wurɛ. Bä kɛ play video ni kɛ tëë jiön ɛ Puɔt ruac ni kɛ cië muɔrä. Ci Puɔt cɛ lar ni nɛ jɛn ɛ Bol ɛ jɛ bä ba bä ruac kɔn ɛ jɛ nhiam ni jɛn ji̱ makama diaal bɛ du yio̱o̱n ɛ mɛ ca lar tɛ yio̱w ti ya, ti ca kam ŋäti. Bä kɛ bɛ lat. Ŋuanɛ wä wur la li̱wɛ, wur la li̱wɛ kä la di cuɔ̱ŋ. Ci wur ci rɔ bä lial ɔrɔ kä ci cuɔ̱ŋ ciɛ la. Ɛ ruac Puɔt Kaŋ ɛnɔ. Ci wur ci la li̱w lɔrɔ kä ci thuɔ̱k ciɛ la. Cɛ wen ɛnɛ jɛ bä Bol. Wä Bol tɛkɛ liŋ lam mi tɛ lärä dɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ derɛ kulɛ mal liŋ lɛpä dɛ. Cuɛ ŋä kulɛ muc kɛ yio̱w ji̱n ruac ni kɛ nuɔrä kɛ barä kulɛ jiɛ dee ni kä nuɔrä kä barä jiɛ dee ni kä ja̱a̱ŋ. Ban bä liŋ la bɛlɛ. And then bi cɔl la vice president bɛ lɛŋ la bɛ lɛ. Jɛn ɛ yiɛn ɛ nɛ ŋä, jɛn ɛ yian ŋä nɛ ŋä nɔ Bol kui̱ ku dualɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä kɛ ji̱ lat ɛ ŋɔak kɛ ɣöö Bol tɛ liŋ lap mi lät ɛ, mi lät ɛ kä South Sudan ɛ Bol Mel. Tɛ liŋ lap mi jɛn da̱ lar ni da̱ ni ca wä kuany. Tɛ liŋ lap mi tɛ lar dee därɛ lat. So jɛ bä Bol bɛ bɛ lat ɛn ɣöö Bol tɛk liŋ lap mi lät ɛ, mu yɛ Salva mu jɛ liŋ lap. Derɛ Salva kan derɛ mu liŋ lap Bol Mel. According to ruac ti kɔn i̱ ci ben kä wunɛ nɛ tɛk yio̱w lät ɛ kɛ ɣöö kan derɛ Salva derɛ mu liŋ lap. Kuɛ ŋä lɛ jiɔ ji̱n puɔt. Kuɛ ŋä lɛ jiɔ ji̱n puɔt ka̱a̱ŋ ŋä bɛ lat ɛ liŋ lap kɔn i̱ cɛ kulɛ jiɔ, cɛ kulɛ jiɔ wurɛ ŋä liŋ lap mi cɛ rɔɔdɛ bi lot. Ɛ jɛn ɛ ka kɔn ɛ kɔn ɛ Bol Mel kä bä com ɛ luaak ba yieen ɛ ŋä. Ɛ yio̱w lat ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w ti ɛ ŋun ɛ jɛn Bol Mel dee lä liŋ lap. Kä cakɛ bi nyɔɔn naŋ cäŋ ɛ bɔy ŋä tip ti mëë bɔy ci cakɛ naŋ cakɛ luɔc, cakɛ luɔc jɛ wä Bol. Yio̱w kɛnɛ jɛ Bol kɛ yio̱w läŋ lɛpä. But kɛnɛ kɛ jɛ Bol. Tekɛ jɛ Bol Mel yio̱w läŋ lɛpä cikɛ tëŋä. Ɛ kɛl mɛ ci bɛ raar kä nyi ro̱o̱d kɔn ba lat kä ɣöö Bol tɛkɛ liŋ lap mɛ lɛ rɛm Bol Mel. Bol Mel tɛkɛ liŋ lap mɛ tɛ lät dɛ. Ɛn ɔ kuɛ te yɔ kuɛ la lɛl ni ma wä lat kä bɛ liŋ lap bɛ lɛr kä garä. Bɛ lɛr kä gar mɛ car kɛnɛ Salva. According to right now jɛn ba CPA ba moc kɛ liŋ lap. Lap cuarɛ di, RCS ba moc kɛ liŋ lap. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl kɛ ti walɛ ti. Rɛwdɛ min dɛ diɛn, ci Kiir kɛnɛ nyaadɛ, ci nyaadɛ cɛ wä kä Kiir, cɛ Kiir wä jiön nɛ ji̱n Bol Mel bi wuc. Ca lo̱k ɛ Kiir, cikɛ gua̱c ciën yɛn lap ciën yɛn kɛn kärɔ̱diɛn cieŋ Kiir, com ni kä ɣöö cɛ gua̱c ka dut. Ɛn juɔk mɛ bi bɛnɛ, news kualɛ juɔk mɛ bi bɛnɛ. Mɛ banɛ wä thi̱n kɛ Monday yɛ runɔ, mɛ nɛ Tuesday, bɛ tɛ ram kɛl mɛ ba wuc. Tɛkɛ ram mi di̱i̱t mɛ ba wuc. Ka yɛ ŋäcnɛ Makuei Lueth, ka yɛ ŋäcnɛ nyaadɛ Kiir, ka yɛ ŋäcnɛ Bol Mel. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti ba ram kɛl wuc thi̱n. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ jɛn juɔk ba ram kɛl ba wuc thi̱n kä kɛ. Mi ca wuc ni nyaadɛ, mi cɛ wuc ni Adut, ba Adut bɛ wuc ɛn Kiir. And then kä bɛ Bol bɛ wuc. Mi kärɛ Bol wuc bɛ Kuɔl, bɛ dirɛ bɛ wuc, bɛ wuri cɔalɛ Makuei bɛ wuc kɛ Kuɔl. Mem ni da̱ŋ ŋuan ti kɛnɛ kä lany, kä bɛ ram kɛl bɛ wuc kä kɛ jɛn juɔk bi bɛnɛ. Palɛ ji̱ dhun piny ɛ gɔaa, bia jɛ liŋ ɛn ɣöö tɛ ram kɛl mi di̱i̱t mi ba wuc kä kɛ nɛy ɛ ti bi wä raar kä kɛ. Mi cɛ Makuei, kä bɛ la Adut, mi cɛ Adut bɛ la Bol, kä mi cɛ Bol bɛ la Kuɔl Manyaŋ. Ni da̱ŋ ŋuan ti bɛ tɛ ram mi di̱i̱t mi ba wuc rɛydiɛn. Ni da̱ŋ ŋuan ti bɛ tɛ ram mi di̱i̱t mi ba wuc diɛn. Nɛ gat puɔ̱c ni kun bä, ca rɔ bi luäŋ kɛ gaŋ. Nɛ kun puɔ̱c bä, bɛ tɛ rɛy nɛnɛ bikɛ la dhiec cɛ kɛ kuɔ̱c, jɛ kuɔ̱c nyɔk kueŋ rɛydiɛn bi na la dhiec. Nɛ kun puɔ̱c bä bɛ tɛ kä ɣöö nɛnɛ dee wuc. Kɛnɛ governor Dollar bä, tekɛ mäthä kɛnɛ governor Dollar. Tekɛ mäthä ɛ nɛy ɛ tɔ. Nɛy tɔ tekɛ mäthä te nɛ ruac kɔnɛ. Ca ŋɛn ɣöö nɛ tɛn i̱di, tɛn i̱di ba wuc kɛ jɛn juɔk ben a wuc ɛn Kiir. Ben ɛ jɔk kä Dubai. Jɛ lät ɛ kuɛl anɛ weekend ɛ pa̱ny jɛ nyin kɛ gɔ̱r tɛn nɛy di ba wuc. Nɛy ti kɔn cɛ kuën yɛ. Ba dɛ ram kɛɛl liŋ bɛ ba wuc rɛydiɛn. Ɛnɔ. Bol Mel, cɛ nyam mi nani mɔ secretary dɛ mɛ payɛ kuany. Cɛ ruet. Ciɛ lap secretary dɛ Bol Mel cɛ ruet. Nyam mi payɛ kuany mi kuany kä maktab dɛ la secretary duŋ maktab. Ci Bol Mel ruet ɛn dɛ mɛ. So bia ni bia ka liŋ kä wunɛ ni corruption kä Jubɛ mi lar yɛ mɛ dan. Tɛ kɔn jɔ yɛn a corruption kä Jubɛ. Mɛ ca yi go̱o̱r kɛ lar kä ji̱n ciek, lar mi gɔaa mi ciek nɛn ca kuny go̱o̱r lar mi gɔaa. Diwɛ, ɛ yɛŋ a cieku, ɛ yɛŋ a nɛ mɛ tɔŋ nan, mɛ ya bɛ kuany ca kuny go̱o̱r lar mi gɔaa. Dee waŋ dee jɔl kɛ cuil piny. Dee ka yi kä mɛ ca mɛ tɔŋ la kuany go̱o̱r mi di̱i̱t dee ŋu. Kä mɛ ca bɛ kuany ni nya tuay, ca kuany go̱o̱r mi di̱i̱t dee waŋ ni nyɔ cuil piny, kä mɛ nya tuay la kuany ŋu. Dee waŋ ni nyɔ cuil piny. Kä mɛ ca kɛ kuany ɛn mɛ dee kar kä mɛ duɔr yɛ tin mɛ cop ni gɔl dɛŋ. So a jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ duɔɔr mi wee cop, bɛ cop ciëndu mɛ a ciek ku kuany kä Jubɛ. Ŋäthɛ nɔ wä nɛnɛ bɛ cɛrɛ kɛ Nuna Kumba. Kɛ Nuna Kumba mɛ a bi rɔ kuany kɛ jɛ mëëdan. Ba kuany maktab bä mɔ. Kä thiec kɛ jɛ ruacni. Kɛ Nuna Kumba tɛ lar mi gɔaa. Kä cieŋ mi te puɔ̱ny mi di̱i̱t mi cɛ go̱r ruac cä kueth ni jɛ lat mi thuɔ̱k. Lo mara bitak ayanu fi mahal fi Junub Sudan, lazim tentebe. Lo mara bitak ayanu fi mahal, lazim tentebe. Ashan ana deng de lo jabo, galo ayanu mara tai, um tong de gal jabo fi mahal wazifa kida. Ana awal bai le jibu fi wazifa de. Ashan kan mutalim de shunu. Ana zol al mashi shakal ma da ana bai lo gawi. Nama na lo seme. Nama nalib okas kul yom, ashan nishuf hu mashi wen. Ma zol gasi kitir, lanu leeb bitat al Junub Sudan, An-nas al-wuzara indom sarair fi makatib juwa. Al-eb bita Junub Sudan, ana ma ligi lei wuzara indom sarair juwa makatib. Al-wuzara ta Junub Sudan indom sarair juwa makatib bitahum. Yani amlin al-haja da normal. Yani ashan inadi zol al mashi ijtama mau juwa u kida, fi maktab juwa hinak fi sarir. So amlinu zai iyada kida, amlin fiu dakatira, amlinu zai iyada kida. Yani illa yamulu zol on test awal haja. Yani bit lo gal der shogol, illa yamulu on test. U da haja ma kwes. Yani da hasal Junub Sudan, nas Bol Mel hammal al-sekreter al-khas bitau lo ayyanu garib da, hammalu fi isbu, fi 3 shuhur al hu shagal fogu da, khalas himil. Ana ma arif da mara zol, lisa ma jani akhbar kulu kwes, wala da inai da, wala da bit. Muhim lo bit mumkin hu yizawij. Lo mara zol, ya hu badfa gurush bes, sid al mara baskut, da maruf. So de ya wana jit bo lela bara ke news, u fi isbu da, haishilu fiu nas kubar. Fi nas kubar haishilu barra fi isbu da. Fi isbu da, fi nas kubar haishilu barra. Fi nas kubar amulu saku fi degree, fi degree jayin, degree katir bata fi isbu da baad ma hu tala min ja raja min Dubai. Fi degree katir basa. Nena nintabahu inu Adut fi degree da, u Bol Mel, u Kuol Manyang, u Makuei Lueth, u Kun Kuei. Ma fi zol bi jeli fi degree da minum. Fi nas ma bi jeli fi degree da minum. Kali yamulu bas lo zol indu waja batun min awal bas kali jib lo dawa bita waja batun. Lanu zol lo indu degree, lo degree zahar, nas katir bi waja batun. Wa kulu zol kali selo dawa bita waja batun. Ena ran ma jira ma dit ma ti ga maktab. Koro wal bɛ jesh mi la bɛ jiran ga kɛ. Rodu ko wal. Ko nɛ degree ni bikɛ ben kɛ njuɔ mɛ ti ba cɔl ɛ Kiir Mayardit. Bi na tɛkɛ duŋ jɛ mi dit. Ɛn wä ji̱n ma gui rɔɔdu wä ti kɛ opposition mi dit. Koro ru wal jesh. Ko mɔ ɛ wä cɔl wa ji̱ ca yi wuc. Bikɛ la math bi ji̱ juk rɔ te guam ma käbä ni piu kä käbä ni kuän. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ti panyɛ ni ruac nɛmɛ. Bi degree ni bi ŋuan bɛ tekɛ cam jiɛc mi di̱i̱t, bi na tekɛ cam jiɛc. Ɛ tɛmɛ ni run kɛ Monday kä kɛ wala ɛ Sunday, run kɛ Monday bɛ degree ni nyin ŋuan ti bi jɔɔc. Cam jiɛc bɛ ti thi̱n. Ma tɛkɛ wal ti jay ri kɔn tiakä Egypt, ma tɛkɛ wal ti go̱rɛ bia jaw wuni jaw wal kä garä kɔn in tekɛ position ni. Ɛmɛnɛ dollar, ɛmɛnɛ general dollar bä. Go̱rɛ wä bia go̱r wal bɛ yɛ lɔ, wal bɛ jiɛc ti kɔn.